Nomusa! Yona mfana. Kanti uyozwa nini uma ngikutshela ukuthi eyami ingane akusiyona i-type yakho? Ke ratela pelo ya ka, ke mo rata ka pelo ya ka. Ya wena, hambe nje, ayinto zakufana. Hey, thula. Lalela ngitshela mfana wami. Kahle baba. Eyami ingane ayisoze yajola lo mfana ofana nawe. Baba kodwa Hayi mama. Mawukuthi awuyizwa lento engikhulumayo nawe namhlanje. Ungilalela Thaymazi. Mina nawe ozake sikhulume njengamadoda. Thaymazi angiyini. Ungibonise ukuthi uzimisele ngayo. Sure, scoop. Besasiwe kasi mesiqhamuka bethi naba laba ngithandana bathandana ngothando luka love love nabondaba begosipha ama love best love sihlala sindawonye noma liphuma or lishona ilanga besikhuluma efonini ama-hour kuze kuphele i-airtime noma uphuma lethi siphansi bengikuhlangabeze strati ngikubambe ngehug ngikubambe ngesinqandi kube mnandi izolo kufika ithayima lakho kimi la ngikhomba ngesibhamu lathi kimi angihlukane nawe angisiye yakho itype ukusikhothela umculo ongenamali futhi ojaka utshwala ngazama ukugoloza wangibamba ngempama wathi mfana masathanda ukuphila ngicela uhlukane neyami ingane ngine-fear plus the pain ukuluza wena won't be great and kumele ngamukela abazali bakho abangithandi straight ungadideki bengakukhitheli anginamistake ivalelate abangithanda abazali bakho shuthi le nto kithi ayiphele mfethu. Ahashem. Lalela ivara ngeke ngishaye ngiphelele. Usamncane lo mntwana sakhona eroom enhlizweni yami ukuthi ngimfake yabona. But ayikho into engingayishintsha ngokuthi abazali bakhe abangithandi so ukuze ngimkhulule angiphume kanje. Bell. Sure, cool. I'm sorry ukuthi abazali bakho bangibona njengosikhotheni. I'm sorry ukuthi uthando lethu mntwana end up this way. I'm sorry for being broke. Bengizama kodwa bengikwenza happy. Please ungangiblame abazali bakho abona uthando lethu. I'm walking in the rain crying. Imvula inyembezi asking myself why Lord kanti mina ngenzeni ubaba wakho mama wakho abasifiseleli ikusasa. Kula phela musukhala lela kusile iphutha lakho. Funa u-end up usukhetha phakathi kwami nefamily yakho. Bengikuthanda nawe uyazi. Each tear that you cried made a crack in my heart. In fact, wena obuletha nesmile enhlizweni yami ufana njenge-rainbow ukhalarisha impilo yami uhlobisa ububi bami bengi-airtime ephelile buthi uphapha umoya wami noma sengikhathele ngivela bewuyivusa le nto yami kodwa lokho ngeke kushintshe ukuthi awungithandi umndeni wakho usale kahle lapho. I guess we're together. Oh, please, darling, don't you cry. Let's just kiss and say goodbye. Ngiyathemba ukuthi u-ready for i-album kaDuncan, eh?